Anai Jrai New Free bơni abih bang rai ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơđung, tơlơi mơtam mơtam hăng tơlơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta hăng tơlơi prăp met pran jua. Yua dah tơlơi hơdip kơ mơnuih ta, ta ƀu dưi thâo ôh. Hrơi ƀơi hiư̆m pă kơ tơlơi truh rĭm čô pul djuai mơnuih ta hơdip mơlan ba. Anŭn anai mơ̆ng čang jai ta hơdip lŏn ala anai, brơi abih bang tar ƀar lŏn ala brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Hơget ta kiăng ngă. Anŭn kơ tơlơi mơ̆ng mơđung anai met wa khŏm tuan ƀuôn sang anih ta jĕ. Tar ƀar lŏn ala wơ̆t pơ Mi, Việt Nam, wơ̆t Thái, lu mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta lĕ brơi ta kơsem lăng amăng tơlơi hơdip ta pô. Anŭn hlâo mơ̆ kơčưm mơ̆ bơni abih bang ta ih, hmâo tơña, laih dơ̆ng hmâo kơ tơlơi tui čang rơmang, hmâo tui duah, hmâo tui sem, hmâo ta ih lăng video kơ mơi, lĕ bình luận kơ mơi, lĕ kơ lĕ. Anŭn mơ̆ hơ̆k mơak mă abih bang met wa, ƀing ih sa ai, sa pran, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, tơ ih anăm lăng ôh, ƀing arăng thâo pơhiăp, ih lăng wơ̆t kơ bruă ñu thâo ngă. Anŭn ih năng kơ tơlơi thâo pŭ. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lu mơnuih tơlơi thâo hiăp. Lu mơnuih thâo pơđĭ pô. Samơ̆ tơlơi ngă kơ ñu ƀu thâo ôh. Anŭn kơ mơi dŏ ră anai met wa. Grăp tĭt mông, mơi čang rơmang, kiăng hmâo tơlơi mơtlaih, ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ng hlŭn Yuan tơjuă. Yua anŭn kơ mơi ră anai lui sang anŏ, lui plei pla, lui ayŏng adơi, lui plei kơnung djuai. Lui čư̆ čan črŏng hnoh kơ ta pô, mơi lui sang anŏ, lui dram gơnam, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Lu mơnuih đing kơ ană ƀuôn sang Dega, wơ̆t tơ pơ Mi, wơ̆t tơ Campuchia, tơ pơ Thái, lu čar mơkŏn. Ñu lĕ hiư̆m pă, đuaĭ kiăng mơdrŏng, đuaĭ kiăng hmâo prăk ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, tơlơi ñu pơhiăp, ñu hiăp kơ tơlơi či ñu hiăp kơ ñu pô yơh met wa. Ñu dŏ hăng Yuan anai ƀu pui ƀơ̆ng tơm pluh thŭn thâo đĭ pia ôh, sang ƀu thâo plih ôh. Lŏn ala ƀrư̆ kơ abih jai sĭ. Laih anŭn hmâo pơdai čư̆ čan Yuan mă abih yơh. Samơ̆ lĕ ñu dŏ ngă kơtang mơ̆n, hăng ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn či ta mơi mơtă mơtăn brơi ƀing dŏ tơnap tap ră anai. Brơi ih tui sem lăng. Yua dah bruă dram gơnam hlô mơnơ̆ng ñu thâo brŭ, bruă kơđi čar ñu thâo brŭ ôh. Yua anŭn anai ta pơmĭn ôh, lĕ rơnŭk ơi khua ñu djai abih laih. Rơnŭk ơi khua Viêm Thom ñu djai abih laih. Ñu ƀu thâo abih ôh, tơ kiăng bruă abih met wa. Tui hăng hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu pơmĭn, anai ñu pơmĭn met wa. Ñu pơmĭn ñu dập tắt hĭ Dega ta. Mơjưh hĭ ƀu brơi ană ƀuôn sang Dega ta đaŏ Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng tui ñu yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo. Kang ñu ngă kơtang kang jai, tơlơi tui kơ ta pô met wa. Či ƀơi tơlơi tui, tơlơi tui ta ur, tơlơi tui ta čŏk hia, tơlơi tui ta mơdah đĭ, tơlơi anŭn tơlơi tui kơ ta. Pơ kơ tơlơi ñu mơdơ̆ng kiăng ngă sat, kiăng ngă ƀai kơ ta hiư̆m pă, anŭn hơdră ñu, hăng ƀuôn tơpul ƀuôn hơgŭm. Ta mơ̆ ngă sat kơ ñu. Tui kơ kâo pô lu ayŏng adơi plei pla ta, met wa khŏm tuan ƀuôn sang. Đuaĭ dua pĕ, dua pŏk ngăn kâo đôč, Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Ih ƀuh. Hmâo mơ̆ phao. Hmâo dram gơnam kơdơ̆ng kơ ñu, hmâo. Anŭn anai ñu tơm ta hiư̆m pă. Chống đối ñu lĕ, phá hoại. Chia rẽ ñu lĕ kơ ta ih ƀuh. Ih ƀuh ñu lĕ chống đối kơ ta chống đối kơ ñu. Kơ ta chia rẽ kơ ñu. Ta chia rẽ kơ ñu, anai ñu ană ƀuôn sang ñu hmâo mơ̆ng Hà Nội anai dŏ pơ ta. Ta jum abih bang. Ñu kiăng mơñi ta ră anai ñu met wa. Ñu kiăng prai ta ñu yap phân biệt chủng tộc anai. Yua lĕ anŭn yơh arăng tŭ sem lăng kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Anŭn lu mơnuih ayŏng adơi plei pla ta, ƀuh ta lui bĕ ngă ƀu dưi ôh Yuan lu. Ƀuh ta lui bĕ ngă Yuan hmâo tơlơi thâo lah, Yuan rơgơi lah, luật sư Yuan mơ̆ prŏng, giám đốc Yuan mơ̆ lu. Lĕ kơđi čar Yuan mơ̆ ih dŏ djăp čar, đại sứ anai dih. Anŭn yơh ayŏng adơi plei pla, ih anăm lăng kơ tơlơi anŭn ôh. Yua Yuan lu, Yuan rơgơi, Yuan ƀiă, ƀu djơ̆ tơlơi dưi ƀing ñu ôh. Anŭn tơlơi dưi kơ ta pô ră anai lĕ arăng thâo laih, ih ƀuh. Lăm blan 3 rơ̆ng dih. Hmâo ñu yom thưr djăp tring, kiăng Yuan suang čing. Mơ̆ng anŭn wơ̆t Yuan ñu mŭt tơma tơm hiư̆m pă anai kơnơ̆ng anai quay video, mơdah đĭ pơ rơngiao dih. Anai yơh ñu lĕ tơlơi đoàn kết mơ̆ ñu lĕ. Tơlơi thâo khăp mơnuih ƀuôn sang, lĕ jĕ giăm anai rai, ƀu hmâo hil pô dih pô anai ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu ngă ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tŏ mơ̆ng rơnŭk luet tŭ hơdip đưm dih. Yua kơ lĕ, Ñu ngă tơ anŭn ñu kiăng pơlŏm hĭ. Ñu kiăng čar ngă chấp thuận tơ ñu, jing thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu ƀuh, ƀu yua kơ ñu. Anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai Tô Lâm hơnai anŭn wă kơ hlâo mơ̆ kơ ĕp mơneč ñu kiăng plih hĭ thể chế Đảng Cộng sản. Ñu kiăng nao đổi đa đảng đa nguyên. Yua hơget lu ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, ƀuh anai Tô Lâm anai bruă anai lĕ. Ñu kiăng thay thể chế ƀu hmâo. Ta anai nao kơ̆n, ñu thay đổi thể chế đôč ta ngă mă. Ta hăng ñu jing sa, lĕ tơ̆ng tơ rơngai anŭn, ñu lŏn ñu ta lŏn ta. Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Kiăng plih thể chế ñu lĕ thể chế đảng ñu plih khua kơ ñu pô, ƀu djơ̆ plih khua ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Yua hơget ta kơ ta kơ lĕ kiăng plih khua, ta hmâo pơtao ta leh. Pơtao ta djai mơ̆ng đưm dih ƀu. Leh dơ̆ng, Yuan lĕ ñu kiăng plih kiăng kri khua ană ƀôn sang Đêga ta găl. Ñu ƀu găl kơ lĕ anŭn ôh. Yua dah čeh Yuan, čeh Jrai, ñu đe, ñu phara. Yua kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơđung hăng tơlơi jơt lê, abih bang ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta pơñen lăng. Ta ƀuh brơi ih ƀuh, ƀơi anăp kơ bruă Yuan ngă. Ih anăm lăng tơ ñu ôh. Tơlơi ană ƀôn sang ta pơrai, blah kơ ñu lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 lĕ. Ƀu djơ̆ soh ană ƀôn sang soh tơ ñu. Anŭn anai kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế, ñu soh abih bang. Kơnơ̆ng mơ̆ng hơnai ñu lĕ ta mơnuih khủng bố, mơnuih sat sat, kơnơ̆ng trong bộ kơ ñu đơ đảng đôč yơh. Ană ƀôn sang ƀu chấp thuận ôh, ƀu tŭ ư kơ lĕ ta mơnuih khủng bố. Yua dah lu mơnuih, ră anai ta huĭ kơ arăng lĕ ta khủng bố. Ta ƀu hmâo huĭ khủng bố, ta ƀu hmâo khủng bố. Tơlơi khủng bố, tơlơi sat ƀai hiư̆m pă, tơlơi sat ƀai lĕ ta mơ̆ng tơpơngư lŏn čar Tây Nguyên ta anai nao pơ Hà Nội ñu dih, nao pơrai lŏn Hà Nội ñu dih. Anŭn arăng yap ta mơnuih sat ƀai, Yuan pia khủng bố. Pơ anai sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô hiư̆m ƀơi, lĕ ƀơi khủng bố. Anŭn lĕ luật quốc tế, arăng yap luật quốc tế, tăm lĕ ƀu hmâo tơlơi khủng bố mơ̆n ƀơi yơh. Jing arăng lĕ dua kơ djuai ania, anŭn lĕ sui leh. Anŭn anai tơlơi blah lĕ lăm nao pơnah anŭn lĕ ƀing Yuan sui djai. Lăm 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn Yuan sui djai. Yuan ƀu djai Yuan, Yuan dŏ ƀơi anih Dak Lak ôh. Mơ̆ng Hà Nam dih, mơ̆ng Thanh Hóa dih, Nghệ An dih. Nao kiăng kơ đin čăm piêng ană ƀôn sang Đêga rŏp anai ƀu yơh. Hiư̆m pă tăm ăt mơ̆ tui anŭn. Yua anŭn hơdră anai lĕ lu mĕt wa khua mơduôn ƀôn sang ta lĕ anăp anai. Năm dah, hrơi năm brơi tăm dih năm dah mơ̆, lăm blan 3, lơ 28. Năm dah, mthưr kơ Quốc hội Mỹ. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta, leh kiăng hmâo tơlơi đăp nang. Anŭn ka ƀu lĕ ôh blan 4 đơi dơ̆ng. Blan 4 đơi dơ̆ng ƀing Yuan ñu tăm yơh, kiăng plih hĭ thể chế đảng Cộng sản Việt Nam, kiăng nao đổi đa đảng đa nguyên. Kơ tơlơi ur rao. Hrơi năm dih kơ mơi mơdah lơ mơ̆, ñu hmâo mă ƀơi anih Sài Gòn. Hmâo năm čô tơ čô. Hrơi truyền đơn. Leh dơ̆ng hla sem gru kơ ñu. Ñu yua hla kơ ba sŏk wang. Ñu črăp djăp anih tăm. Tơ anŭn, ñu ngă mĕt wa. Anŭn hơnai mă ƀing anŭn hiư̆m pă ƀing anŭn lĕ, ƀing anŭn khai. Ƀing anŭn khai lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi, tŭm mơi anai ka ôh, ƀu djăp ôh, lu mơnuih mơi ngă ñu lĕ. Wơ̆t mơ̆ng pơ hải ngoại dih, wơ̆t mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam anai lu pơmă. Ñu lĕ či ƀơi lu. Tơlơi lu hơnai người dân yơh ñu lĕ. Người dân hiện tại ƀơi anai hơnai lĕ từ Bắc đến Nam mất lòng tin về Đảng. Ih ƀuh yơh. Ñu khai abih. Ñu lĕ hlơi kŏ, ñu lĕ mơi kŏ, hmâo pô hlơi kŏ tah. Ñu hmâo mơnuih pơkŏn, ñu hmâo ană ƀôn sang, ñu lĕ. Mă mơ̆ng Bắc abih pơ Nam, kơ mă, mă abih anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh. Ñu thâo pô, ñu lĕ pô mơi thâo ôh. Tơ mơi brơi mơi jao kơ ñu ngă kah mơi thâo pô. Anai mơi ka jao ôh kơ mă hĭ mơi thâo. Mơi thâo khai pô ñu lĕ ƀuh yơh. Tơ anŭn Yuan ñu khai anŭn. Nao tŏt tăm Yuan ñu. Pơ anai črê tơ pê anŭn mơ̆, hiư̆m pă mơ̆ rơpŏp pơtah wơ̆t ta khai pô dih khai pô anai tăm yơh. Yua anŭn ta kơƀah. Tơlơi pơmĭn mĕt wa, ta ƀu kơjăp ôh mơ̆ng ta pô. Anŭn anai tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh ană ƀôn sang khŏm prăp mĕt pran jua. Leh dơ̆ng anăm hmư̆ kơ Yuan plư tơ ih nao ur rŭng hăng arăng ôh. Tơlơi kiăng tlưh hĭ đảng kơ ñu anai, brơi tơ ih dŏ krep. Pơ ƀing mă bruă kơnuk Yuan, ñu kiăng nao ur tơm lĕ ñu, sơ tŭ mă kơ tơlơi tơnap rơngot anai kơ ñu pô. Dah arăng krư̆, dah arăng čăm pĭ, ƀu hmâo pô hlơi lăng kơ ñu ôh. Yua anŭn ñu dŏ ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, Jrai New Free, bơni tơ ih sem lăng. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơ̆ng kơjăp, tơ ka tơm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận gŭ. Leh dơ̆ng kah brơi lu mơnuih thâo Jrai New Free, brơi mơđung tar ƀar lŏn ala. Tơlơi pơhing krăp hrơi. Bơni abih bang mơdrô khŏm dŏ ƀôn sang khăp ih.